森は多くの生き物を育み、大地の母とも言えるだろうね。全力スーちゃんの独断状、思いっきりはっ楽勝すぎてあくびが出ちゃうよ。Gotta kill some blue pony. Waku waku. Iza, gokai cho. Tenryoku. Watashi ni datte dekiru mo. Hey. Ho. Lakushou sugite akubi ga dechou yo to. Seikatsuhi no dashi ni naru.私にだってできるもん。ねえ、楽勝です。ブイ、テイ、全力。私にだってできるもん。ねえ、はっ、デイ、は、楽勝だな。おととい来やがれ。よし、皆さん行きましょう。Takes fucking 2 days to get there。お、いい気があるじゃねえか。ハンモックをかけて昼寝してえな。Fucking balls, man. I didn't realize it was taking that much goddamn time to wander around. どこかだ。行ってみろ、ディディ。ひらめいた。俺とお前でマティアス全力相手してやるよ。もう怒ったんだから。
凍っちゃえ。Only useful in beast mode, cause massive damage to a single enemy. You also become stunned after using it. 受けてみろ。眠れ。あ、守ってみせる。俺が代わりに。限界を超える力を見せてやる。これが俺の全力だ。切り裂け。ドゥリア。無理しちまった。眠れ。行くとしますかね。森は多くの生き物を育む、大地の母とも言えるだろうね。よし、皆さん行きましょう。おいおい、ここついさっきまでいた場所だろ。いいのか。油断しないようにしないとね。
You're not desert turtles.右よし左よし俺様かっこいいよし。てい、スーちゃんの独断じゃん。くらっちゃえ。こっちゃえ。ふいさん、このまま突破しましょう。受けてみろ。楽勝だな。おととい来やがれ。油断しないようにしないとね。You're not the mushroom I'm looking for. You're you.Come here, bitch! 全力！私にだってできるもん！思いっきり！ふいさん！この調子です！でい！俺が代わりに！ふいさん！ビシッ！スーちゃん大大大勝利！さあ、行くとしますかね？してると、あくそ、滑りやすいところだな。てい、スーちゃんの独断じゃん。思いっきり、神業、このまま突破しましょう。全力だ。眠れ。Money! Stay!
私にだってできるもん。フェイ、うそ、この調子です。デイ、楽勝だな。おととい来やがれ。Yeah, I think there's like a... One of the end game conditions is like having 50,000 gold. そうですね。So... 泥臭い祭司はお任せします。Fucking hell, man. Big Fuggles. Big old fuggly motherfucker.Usually like, hey, look, it's a pony, pony everywhere. I'm like, no, no mash pony. God damn it, go away, you fucknut. It's just fairies and fucknutters everywhere. Memo, memo. 何を見たか書いとかなくちゃ。Fairies and fucknuts! Fairies, fucknuts, and turtles! してやるよ。行くぞ。カシオワさん、このまま突破しましょう。はあ！限界を超える力を見せてやる。天地を殴る槍まで。14 damage。Yeah, you kick his ass, buddy. You slice the fucking moon in half for 108 damage. You stun him. And then he breaks the stun because he's a dick waffle. He's a sniper! I gotcha. Never mind.Old stone. Really now. さて、行き先は? Luminous Ice Grotto! 俺、冷え性なんだよ。錬金術で何とかしてくれ。Oh, when she learned that? Apply continuous HP recovery to all allies. Well now, we finally have a fucking healing skill! Amazing! 思いっきり!
その調子です。受けてみろ。楽勝だな。おととい来やがれ。And we just must murder four more, and we can get more money. Money. Oh, you're a fairy fucker. No, it's weird. Damn things are like infesting everywhere you go when you're not looking for them, or you don't want to deal with the damn things. But oh no, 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 no. As soon as you're trying to hunt the little bastards down, oh yeah, they're as scarce as can be! As scarce as can be, like I'm trying to farm a fucking Krusty Krab up in this bitch! I don't even know what does that even fucking do? Seriously, what does that even do? Charge order. Removes any status ailments from all allies and activates one time card that fills the combination. Although, what does the combination gauge do? Like... Thank you! There's a bunch of stuff. How good is this? Okay! Well, I mean, 24 HP a tick. Restock the silver bars. I really don't want to make more of them. No. Okay. これで毎度ある。Increasing damage when attacking stunned enemies. Oh, they all have weakness maker. I used a lot of money, I'm pretty sure. Oh wait. Yeah, I used a lot of money, shit. But I have equipment. Yeah. もう準備はいいの？分かったわ。それじゃあみんなが揃うのを待ちましょう。
よし、これで全員ね。さて、そろそろ。姉貴、第一班から報告。取り急ぎ、足止めに成功したってさ。了解。それじゃあ第二班、出発。みんな、よろしく頼んだわよ。Seems like that's got a pretty decent chance of being a high quality, I'm guessing he's probably in the Scorched Cave, because why would the lightning guy be in the lightning wasteland? Triple Town? No. Who wants to fight a Thunder Douche?やっと来た。遅かったじゃないの。すみません、師匠。あれがファルギオル。あのイルメリアさん、お父様。あいつの攻撃を食らってね。幸い命に別状はなさそうだけど。師匠、大丈夫ですか？あ、傷だらけ。平気って言いたいところだけど、そろそろ限界。足手まといになる前に交代するわ。できる限りのことはやったつもりだから。頑張りなさいよ、リディ、スー。絶対あいつを倒してみせますから。うん、行こう、スーちゃん。許さんぞ人間。守ってみ、さばきをプラス。うん、皆さんよ、だから嫌だったんだ。Okay, I'm guessing this is a must-lose fight. いい加減にしろ。華麗に。もうやだ。Oh yeah, this is a must-lose fight. So there's no point in wasting. さばきをプラス。バカな。Yeah, that's obviously a don't waste your fucking resources on bullshit. Then again, we saw Sylphie and Plakta were walking towards, you know, walking down a road. So, I'm guessing they're probably gonna pop up around now. Either that or Roger's gonna do something.静寂の人間どもよ、我を侮ったこと後悔するがいい。ダメ、逃げて逃げて、二人とも。あははは、体が動か
子に乗りすぎちゃったみたい。あの世に行ったらお母さんに会えるかな。ごめんね、お父さん。させないよ。これが雷神ファルギオル。思っていたよりもしぶといようですね。そうみたいだね。でもこれ以上好き勝手はさせないから。大丈夫だよプラフタ、この子たちをお願い。わかりました。二人ともこちらへ。ソフィー、あなたは？私はもう一発ぶちかます。本気で行くから。しては良いのだ。次に間に合った時は必ず滅ぼす。Well, this is only chapter 6 and there are 12 chapters in the game, so... 嘘、消えちゃった。大変、逃がすわけにはいったさほどだ。いえ、深追いは危険です。ひとまずここは体勢を立て直すべきかと。うん、とりあえず応急処置だけしとこうか。え、体中が痛かったのに一瞬で治っちゃった。もしかして魔法使い？ううん、ただの錬金術師だよ。ただの先生、助けてくれてありがとうございました。けど、どうして？都に着いたらリアーネさんと出くわして、それですぐに駆けつけたってわけ。 I'm surprised Leanne didn't come with herWith Firis. それよりフィリスちゃん、お話ができそうな場所まで案内してくれる？ファルギオルを放っておくわけにはいかないからね。どうすればいいかみんなで考えないと。はい、すぐにご案内します。みんなお城に戻ろう。Although 26,000 hit points, that kind of probably explains why he shoved his ass in a fucking painting. He was like, oh, fuck this shit, get in the flask. はい、全然歯が立ちませんでした。反則だよ。勝てっこないよ、あんなの。Here I was hoping for an actual fucking boss fight, but ooh, we have plot.完全に折れちゃったみたい。自信があったからこそ逆にか。それで、あなた方は？あ、申し遅れました。私はソフィー・ノイエン・ミュラーと申します。
そして私はプラフタ。ソフィーと共に旅をしています。ソフィー先生もプラフタさんもとっても優れた錬金術師なんです。 Yeah, Plaf's over 500 fucking years old. 二人の力を借りられればバルギオルももしかしたら。なるほど、ソフィーさん、プラフタさん、出会って早々大変恐縮なのですが、今はこの国の危機、ぜひお力を貸していただけませんか。はい、事情はフィリスちゃんから聞きました。プラフタともども協力させていただきます。ありがとうございます。では早速今後の対応について協議を。なんだか完全に蚊帳の外にされちゃったね。いいよ、どうせ会議なんかしたってあんな化け物に勝てっこないもん。本気でやっても全然ダメだった。もうどうしようもないだもん。スーちゃん。というわけで問題はファルギオルの耐久力なんです。全力で攻撃はしてみたんですけど、致命傷には程遠い。どうにかしてファルギオルを弱体化させることができれば。弱体化、弱体化。ダメだ、何も思い浮かばない。そうだね、どの方法も有効とまでは言えない気がして。少し休憩を挟みましょうか。戦いから間を空けずに会議していることだしね。幸いファルギオルはまだ姿を消したまま。一旦休んで頭を整理した方がいいと思うわ。そうですね。ソフィー、どうしますか。私は外に散歩に行こうと思うのですが。うん、ごめんね、私はもうちょっとここで考えてみる。わかりました、あまり無理はしないように。ピリス、案内してくれますか。Oh yeah, I gotta start stocking up on potatoes, because apparently there's a friendship quest with Sophie where you have to give her 80 soil potatoes. But apparently she's a starch machine. Loves potatoes. その前に。あの人に聞きたいことがある。え、スーちゃん。だとすると、ダメか。あ、じゃあこっちをこうすれば。あの、ソフィーさん。ん？スーちゃんだよね。どうかした？単刀直入に聞きます。どうしてそんなに頑張れるんですか？どういうこと？ファルギオルがあんなに強いんですよ。ソフィーさんでもまともに戦ったらどうなるか。まして、ソフィーさんはメルベイユに来たばっかり。この場所には全然関係ないじゃないですか。なのにそんなに頑張って力を貸してくれるなんて、私にはどうしてか分かりません。それ私も聞きたいです。あのファルギオルを見てどうしてまだ戦おうって思えるのか。なるほどね、単純な話だよ。私、錬金術はみんなのためのものだと思ってるから。みんなのためのもの。うん、錬金術はみんなのためのもの。みんなのために使うもの。
だからあんまり縁がなかったとしても、目の前で困ってる人がいたらその人を助けたい。それに私は錬金術を信じてる。錬金術ならどんな困難だってきっと乗り越えられるって。だからファルギオルがいくら強くても、私はみんなのために最後まで絶対に諦めない。ただそれだけだよ。リリー、スーちゃん、なんか私変に弱気になってた。私たちもファルギオルを倒す方法を考えよう。錬金術はみんなのためのもの。都のみんなを守るためにも頑張らなくっちゃ。うん、私も錬金術を信じてみるよ。錬金術ならファルギオルだって絶対倒せるって。ソフィーさん、ありがとうございました。そのすっごくためになりました。なんていうか、勇気をもらえた気がします。私たちも精一杯考えてみますね。それはよかった。頼りにしてるよ、二人とも。ただいま戻りました。さて、そろそろ会議を再開しましょうか。その必要はないみたいだよね。はい、私たち思いついたんです。ファルギオルを倒すきっかけになりそうなこと。え、本当？双子ちゃん、どんなことなの？ファルギオルを倒すために不思議な絵の力を使うんです。伝承によると、ファルギオルは絵に閉じ込められた。ならファルギオルは絵に弱いんじゃないかなって。確かに可能性はあるわ。不思議な絵を集めてたのはそれを見越してでもあるんだもの。でも今まで調査した絵の中にはファルギオル討伐に有効な手立ては。今までなかったからって他の絵にないとは限らないじゃないですか。やる前から諦めちゃダメだと思うんです。新しい不思議な絵、もう手に入ってるんですよね。ミレイユさん、お願いします。不思議な絵紹介してください。おお、二人ともなんか元気になってる。ソフィー先生、なんかやったんですか？そうね、わかったわ。確かに可能性が少しでもあるなら諦めるのはまだ早いわね。みんな、画廊まで来てくれる？とっておきの一枚お見せするわ。 Let me guess, Sophie's gonna join the party, but she's gonna be nowhere nearly as fucking powerful as she was when she just walked in and go, Hey, look, God man, bitch slap!It's gonna be those little crystal thingies we've been picking up, isn't it? 繊細に書き込まれてる。これが不思議な絵なんですか？ええ。この絵の題名は、いてし時の宮殿。作者は、ネージュ・シャントルイユ。Another frosty balls. Well, at least we have burning nukes. 不思議な絵を初めて描いた画家にして、他でもない、ファルギオルを封じた錬金術師よ。しかもこの絵は彼女の初めての不思議な絵、つまり一番最初に作られた不思議な絵ってことね。はあ、とんでもなくとんでもない絵なんですね。この絵ならファルギオルを倒す鍵もきっと。ええ、私たちの運命を託すのにはうってつけの一枚ね。じゃあ急いで修復を。ミレイユさん、またファル
ルギオルが出たらしいわ。なんですって？なんて間の悪い、どうしたものかしら。ファルギオルのことは私とプラフタが食い止めます。だからその間にみんなでファルギオルを倒す鍵を見つけてきてください。え、いいんですか？それすっごく危ないんじゃ。 Don't worry, it'll only take maybe a day and a half to make the paints and then who knows how many days to explore the painting. At least they removed time limits from this one, so it's just like a nebulous time cycle. 時間を稼ぐだけなら問題ありません。さすがに真正面からは挑みませんので。 Nice dodge. How are you gonna fight for days and days and days? Oh, we're not gonna fight him head on. We're just gonna throw the plot at him. そういうこと。リリーちゃん、スーちゃん、任せたよ。はい。よし、プラフタ行こう。イルちゃん、場所を教えてくれる？はい。私も時間稼ぎ手伝いますからね。あなたたちしっかり頑張るのよ。じゃあバイバイ。よし、あんまり待たせるわけにはいかないし、修復に必要な道具大急ぎで調合しちゃおう。よし、これなら行けそう。さて、行き先は。お前たち、よかった、無事だったか。雷神は、ファルギオルは倒したのか？ううん、まだ。でも私たちは諦めないよ。メルベイユのみんなのためにも、私たちが諦めるわけにはいかないからね。スーちゃん、張り切って調合するよ。少しでも早く絵の世界に行かないと。おや、敏腕スーちゃんに任せときなさい。お前たち、こんな動画作れるかも。 Water, fuel, oil, and hidden power. What? 何に作ろう。Well, what are we gonna make this out of? I don't fucking care. Just throw some shit in the pot. Paint of the frozen phantom. Let's get some quality here. Well, we'll take some shitty rotting peach. Some rotten ass fucking log. I actually need that to. I might need this for something.Throw an avocado in there because fuck those things. And. Shit, I got more gravity stone than I thought. Man, throw a shitty gravity stone. Quality is pointless!Quality don't mean shit here. さて、行き先は。 Alright, we got the thing. That's the other bullshit place. Burning Tessa Prickles. Okay. Lost in the Twilight Hall, motherfuckers.Alright, prepare the toxic, curse-inducing, magical napalm. さあ、皆さん、急ぎましょう。うん、ファルギオルを倒す鍵、絶対に見つけてこないと。どうしてあんなに元気なんですか、二人とも。私なんて、アトリエから引っ張り出されましたし。頼もしいじゃねえか。これだけ絶望的な状況だ。明るいくらいでちょうどいいさ。ああ、そうだね。
Just take the painting and like whack him over the head with it like a steel chair in a fucking wrestling match. Womph! Get the fucking painting! Boop! The Frozen Perlis. 樹氷に抱かれた白の森。この森にそびえるのは、すべてが凍りついた巨大な宮殿。床も壁も時さえも、あらゆるものは白氷に包まれ、ただそこにあるだけ。この宮殿には一人の少女が暮らしています。ですが、少女の心もまた氷に閉ざされているのでした。それもそのはず。すべてをいてつかせたのは他でもない少女自身の願いなのですから。小さな少女が生み出したいてし時の宮殿。宮殿の氷が溶ける日は訪れるのでしょうか。 This better not be a fucking Frozen reference. I will burn this bitch to the ground. ここがいてし時の宮殿、一番最初の不思議な絵。いてしっていうだけあっていろいろ凍ってるな。滑らないように気をつけて歩かねえと。その必要はないわ。あれ、女の子？フーコみたいに話せる子がいてよかった。ところで、必要がないってどういうこと？あなたたちは今すぐここから出ていくことになる。だから一歩たりとも歩く必要はないってこと。ああ、魔物！どうして？ここは私の宮殿。邪魔者は出て行きなさい！気は乗らねえがぶっ倒す。こんなもんだろう。ああ、怖かった。私の魔物たちが負けるなんて。あなたたち何者なの？私はスーで、こっちはリリー。私たち錬金術師なんだ。ここにはパルギオルを倒すための鍵を探しに来たの。だから出ていくわけにはいかないよ。なるほど、あいつが目覚めたの。でもそんなこと私には関係ない。私はただ一人で静かに暮らしたいだけ。出ていかないなら容赦しないから。ねえスーちゃん、今の子パルニオルのこと知ってるみたいだったよね。うん、フーコは外の世界のこと何も知らなかったのに。やっぱりこの絵、いつもの絵とちょっと違うみたい。気をつけながら進んでみよう。全力！
kind of bullshit can we find here? Murder orbit! Murder! Bitch! Magic Maypole! Something about the ghetto? Frosty bat. なもんだろう。ああ、怖かった。生活費の足しになる。Talismans. I can burn those for fuel. Spirit rock. Purple needles. Oh, some broke ass fucking. That ain't nothing special. It's some broke ass fucking rock. What the fuck? Don't want no broke ass fucking rock? Fuck you, smoke. Throw that away. Huck that shit. Holy Walter. Alright, huck that shit.
that out. Fuck. Zapping water. Not special. Pure power. Threw the purple needles away. Well, fuck. I need a bigger goddamn thingamawatsit. Ooh, over half my sword just filled up. Anyway, I'll catch you guys next time. Later.